abuelo buena gente y mi padre me enseñó a no ser corriente. Con orgullo traigo escuela de mi tata, por mi nana hoy soy un hombre decente. Soy de los que no se fijan en la bolsa, porque a mí no me parieron los billetes. Si te doy la mano es porque quiero darla, si el saludo te lo niego es por algo. Yo crecí con la enseñanza de los viejos, no es mi estilo el andar aparentando. Para mí lo que más cuenta es la palabra, y no hablo nomás por andar hablando. No tolero a la gente mitotera, y es poquita la gente que me rodea. Cuando traigo antojo de tomar